Wel, dwi'n gallu dweud amdana fi, dwi'n dod o Colombia, dwi wedi astudio ffilm a theledu yn y Prifysgol Cenedlaethol o Colombia, a wel, amser maith yn ôl, 20 mlynedd yn ôl. Wedyn, wnes i fy PhD yn y Prifysgol Aberystwyth. Ar fy llyfr i, dwi'n siarad am sut dyn ni'n gallu baratoi prosiectau neu baratoi cynhyrchiad sy'n gallu teithio'r byd. Ac pan dyn ni'n meddwl am baratoi rhaglen i'r teledu, bydd rhaid i ni trio cael digon o blas lleol a hefyd dim gormodd ohono sydd yr rhaglen ddim yn gallu cael ei deall rhywle arall. Bydd yn bwysig i gael pwysled rhwng o ddau bethau i gael digon o blas leol a hefyd digon o gwybodaeth cyffredin. Mae'r pobl yn gallu deall beth mae'n digwydd gyda'r rhaglen. A dyma'r beth dwi'n credu bydd yn bwysig hefyd i Gymru, oherwydd pan dyn ni'n trio gael dal y mellt yn Netflix, mae'n diddorol oherwydd o straeon rhywbeth fel banc heist ond poblogaidd iawn, ac ar yr un pryd ydyn ni'n gallu siarad mwy am bethau sy'n digwydd yn Nghymru. A dyma'r beth rhaid i ni trio wneud i gael digon o blas leol a hefyd digon o gwybodaeth cyffredinol. The Travel of Media and Cultural Products, Cultural Translation ydy'r enw o fy llyfr i. Wel, mae'n bwysig i gael digon o wybodd ble byddwch chi'n trio ddanfon ei rhaglen hyn. Oherwydd mae'n dibynnu ar beth ydy'r ddiwylliant lleol yn meddwl am y bethau sy'n digwydd gyda'r rhaglen. Mae'n bwysig iawn i feddwl pa wleidydd bydd yn cael y rhaglen. Ond dyma'r beth pwysig dwi'n credu. Mae'n pwysig i gael mwy o wybodaeth am o bobl dyn ni eisiau gyrraedd.